Dewch i ni weddio. Unwaith eto o Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn ddiolchgar bob tro i cael dod ar dy ddydd ac yn gofyn i ti i bendithio y dydd, bendithio y gair sy'n cael ei gyhoeddi ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd. Y byddi di'n gweld yn iawn i ddod lawr ein plith, i dywallt ysbryd glân arno, i bresenolig dy hun yma a lle bynnag yma na rai yn gwrando. Bydd y bresenoldeb i'w deimlo ac y byddi di'n unerthu ni dy geisio ac i dy ddoli di. O Dduw, helpa ni fod yr hyn y dylsen ni fod. Ter di'n plith, i ni gofyn hyn o tre enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni ddarllen o air Duw. Chytgoffa'r hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel y Rhath. Ar ddydd Mercher, mae egluro'r Efengil yn cael ei osod am 6 o'r gloch ar ddydd Merched. Astudiaeth feibledd, astudiaeth sydd yn edrych ar lyfr Jesu'r ail ar y pryd, llyfr ar sancteiddrwydd. Hefyd, ar ddechrau'r wythnos, y bwriad yw gosod emynau'r Efengil, myfyrdodau byr, tua 10 munud o hyd yn trafod cynnwys rhai o'n hymynau. Yna'r oedfa hon ar y Sul ym hanner wedi 3 oedfa bregethu. Hefyd yn agosau nawr, mae'r gynhadledd Haf Summer Conference oedfa'n Saesneg ei haith, gorffennaf 27 i 31. Wrth gwrs, ni ddim yn gallu ymgynnull yn y capel ar gyfer yr oedfaon hyn fel i ni fel arfer yn ei wneud, ond bwriad yw i gosod yr oedfaon ar y we a'i gosod nhw yn ôl ar amseroedd yr oedden nhw fod i cael eu darlledu'n fyw. Felly, gorffennaf 27 i 31, ond mae yna un oedfa Gymraeg yn ein cynhadledd Haf Gymraeg. Ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu ar ddydd Iau ym hanner awr wedi 4, dydd Iau gorffennaf 30. Ac felly fe fydd hynny ar ein gwefan hefyd. Nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw. Yr Efengil yn ôl Ioan, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth, ac hebddo ef ni wneithbwyd dim ar a wneithbwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd oedd oleuni dynion. A'r goleuni sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Yr ydoedd gŵr wedi anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Hwn a ddaeth yn dystiolaeth fel y tystiolaethau am y goleuni, fel y credau pawb trwyddo ef. Nid efe oedd y goleuni, eithir efe anfonasid fel y tystiolaethau am y goleuni. Hwn ydoedd y gwir oleuni, yr hwn sydd yn goleuo pob dyn ar y sydd yn dyfod i'r byd. Yn y byd yr oedd efe, a'r byd a wneithbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. At ei eiddo hun y daeth, a'r eiddo hun nes derbyniasant ef, ond cynifer ag ai derbyniasant ef efe aroddau sydd iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Yr rhai ni aned o waed, nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr eithir o Dduw. A'r gair a wneithbwyd yn gnawd ac y driogodd yn ein plith ni, ac ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Ioan a dystiolaethodd amdano ef, efe ac a lefodd gan ddywedyd, hwn oedd yr un a dywedais amdano, yr hwn sydd yn dyfod ar fôl i, a aeth o'n blaen i, canis yr oedd efe o'n blaen i. Ac o'i gyflawnder ef y derbyniasom ni oll a gras am ras, canis y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Ni welod neb Dduw erioed, yr unig anedig fab, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i hysbysodd ef. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni edrych ar rai o'r adnodau hynny. Fel testyn, dwi wedi dewis benod gyntaf, Ioan, penod 1, adnod 17. Canis y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Nawr, dydyn ni ddim yn rhyfeddu pan ni'n edrych ar cyflwr y byd, nag ydyn. I ni yn sylwi bob dydd ar gyflwr y byd, a'r tywyllwch sydd yn y byd. Ambell waith mae'n rhyfeddu ni fwy nag adegau eraill, ond yr hyn sydd yn wir i ni'n darllen o air Duw, disgrifiad gwbl berffaith o'r hyn i'w ddisgwyl o'r byd. Mae'n union fel y mae'r ysgrythyr yn ei ddweud o'r dechrau.
does dim byd wedi newid. Mae gwyddonwyr ac y mae gwleidyddion ac yn y blaen i gyd yn honni pan yn credu mewn esblygiad ac yn y blaen i bethau gwella a gwella a gwella, ac eto i gyd mae'r ysgrythyr wastad yn gywir ac wastad yn iawn yn ei ddisgrifiad o'r hyn yw'r byd yn y presennol a'r hyn sydd yn mynd i fod yn y dyfodol. A does dim byd wedi newid nag oes, ac wrth i ni edrych ar yr holl brofion sydd o'n cwmpas ni yn datgan mawredd Duw, y greadigaeth neu hanes trwy ragluniaethau Duw yn hanes y byd, pan ni'n edrych ar hanes y byd ac yn gweld ragluniaethau Duw ar waith, mae'r cyfan yn gweiddi allan bod yna Dduw ac bod yn rhaid i ni ei geisio. Wrth i ni edrych ar byd natur, mae hynny yn mynnu'n sylw ac yn dweud wrth i ni edrych a cheisio Duw. Hyd yn oed yn y sefyllfa presennol pan ni'n gweld yr salwch yma sydd o gwmpas, unwaith eto, ni'n gweld Duw ar waith yn rhoi rhybudd arall i ddyn o deffrwch. O na fyddech chi yn ystyried eich ffyrdd. O na fyddech chi'n ystyried eich pechod. O na fyddech chi'n ystyried eich cyflwr chi. Ac hyn i gyd, mae'r byd dal i fyw, ond ydynt. Ac byw felly yn hyderus o ddydd i ddydd fel pe nad oes na Dduw. Mae fel petai y byd yn anwybyddu Duw yn llwyr. Dyw ddim yn dod i'w hystyriaeth nhw o gwbl. Maen nhw'n byw fel nad oes anadl olaf i ddod. Yn byw fel nad oes yna atebolrwydd ac na safwn o flaen ein creawdwyr rhyw ddydd. O'n i'n gwrando ar ryw raglen yn ddiweddar a clywed am rai oedd wedi cael y salwch yma ac wedi bod yn ddifrifol wael. Ar hyn a ddywed y gŵr oedd yn siarad ar y pryd ar y cyfweliad yma ac yn dweud, wel, roedden nhw wedi dod i'r casgliad bod nhw wedi bod yn briod am 50 o flynyddoedd. Ar hyn a ddwedodd wel, tra'n gorwedd ar y gwely ac yn teimlo'n ddifrifol wael, i ni wedi cael 50 mlynedd da. Ac dwi'n fodlon. Falle bod nhw wedi cael 50 mlynedd da. A falle ei fod yn fodlon, ond onid yw yn drist. Nad oedd na ystyriaeth o gwbl. Nad oedd na geisio bod yr hanner canrif yna o fywyd priodasol a'r blynyddoedd cynt wedi bod heb Dduw yn llwyr. Bob un dydd yn wag o geisio Duw. Ac eto wedi dod mor agos at gamu o fywyd ar y ddeiar i dragwyddoldeb a dim ystyriaeth o gwbl wedi meddwl bod y daith yn dod i ben. A dyna fe. A bod nhw wedi cael bywyd hapus ac yn fodlon, a digon arian yn amlwg yn ôl yr rhaglen oedd yn cael ei ddarlledu, yr oedden nhw'n gallu gwario digon o'i harian, wedi cael pleserau'r byd ac wedi cael amser da ac wedi dod ar y diwedd ac yn meddwl, os mae dyma'r diwedd, a os fyddai'n cysgu nawr a ddim yn deffro, yna dwi'n digon hapus fy mhyd. Ac oedd yn codi dychryn arnoch chi, bod nhw'n gallu ystyried, dweud y fath beth gyda'r fath hyder, ddim yn ystyried tragwyddoldeb, ddim yn ystyried cyfarfod a'i creawdwr, ddim yn ystyried i bod nhw'n goffod bod yn atebol am ei gweithredoedd. Mae fel petai, ond yw bod y byd nad ydynt yn gweld pwrpas i'r hyn y mae'r Efengyl yn ei gyhoeddi. Mae hwnna'n amlwg, maen nhw'n gweld yr hyn i ni yn ei bregethu ac yn ei gyhoeddi yn gwbl amherthnasol. Os na rai yn gweld pwrpas i grefydd, a mae hwnna'n os fawr. Ond oes na yn ein gwlad ni, wrth gwrs mae yna wledydd ar draws y byd sydd yn grefyddol iawn. Ond o'n gwlad ni, o'r rheini sydd yn gweld, os ydyn nhw yn gweld pwrpas i grefydd, yn sicr, dydyn nhw ddim yn gweld perthnasedd yr Efengyl. Does dim amser ganddyn nhw'r Efengyl. Dydyn nhw ddim eisiau'r Efengyl. Mae mwyafrif yn ein gwlad ni yn byw fel petai'r Efengyl yn gwbl ddiwerth. Os oes cydnabod, gwelir yr Efengyl fel rhywbeth sydd yn amharu ar ei bywydau, amharu ar ei crefydd. Y mae bobl efengylaidd, os mae dyna'r term i ni eisiau defnyddio, dwi'n yn siŵr beth mae hwnna'n golygu heddi. Dwi ddim wir eisiau cael fy ngalw bellach yn un o'r efengylwyr, achos dydy hwnna ddim yn cynrychioli'r hyn y mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio. Dydw i ddim yn credu bod ni wedi bod yn agos i'n cael y fraint o cael ein galw'n Biwritaniaid. Ac felly beth allwn ni'n cael ein galw? Mae'n drienus ond yr hyn i ni am ei ddweud yw, yr hyn mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fel Cristnogion.
Beth yw Cristnogaeth? Ac pan i ni'n trio cyhoeddi'r efengil honno, mor agos ac i ni'n gallu air Duw, mae pobl crefyddol yn ei weld yn amerthnasol, mae pobl di-grefydd yn ei weld yn amerthnasol. Yn wastraf amser llwyr. Dyw e ddim yn dod yn agos i'w ymgyffred nhw. Os unrhyw beth, mae e yn cyfyngu ar hyddid pobl i fyw, i bechu ac i fwynhau pleserau. Wel, mae'r adnodau yma'n rhoi rheswm i chi. Os oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd yn meddwl felly. Falle hyd yn oed yn blentyn neu'n berson ifanc a wedi magu ar aelwyd Cristnogol ac yn gorfod gwrando ar yr oedfa hon. Falle bod rhywun wedi dweud wrth chi, gwrandewch ar yr oedfa hon i weld beth ych chi'n meddwl ac dyna ble i chi. Ac falle bod chi yn yr ardal honno dwi newydd i ddisgrifio, math yno o berson yn gweld yr efengil yn amerthnasol. Wel, gwrandewch ar yr adnodau yma i ni'n disgrifio fan hyn. Maen nhw'n ddigon i ddweud wrth chi pam y dylsech chi fod yn gwrando. Faint sydd yn eistedd ar bregeth ac sydd yn mynd i gysgu. Faint sydd yn eistedd a gwrando ar bregeth ac falle o'r dechrau, dwi ddim yn siŵr beth maen nhw wedi gwrando arno. Mae'r holl beth dwi'n mynd heibio chi ddim yn siŵr. Ac falle bod hwnna'n fai ar y bregethwyr. Falle wrth wrando fan hyn, bydd na rai yn mynd i gysgu nawr yn gwrando ar y bregeth. Yn mynd i freuddwydio. A falle bod na fai ar y ddwy ochr. Yn sicr i chi, mae angen help yn does. Mae angen help ar y pregethwr i'r ysbryd glân dod lawr. A dyna beth i ni eisiau. Nerth yr ysbryd glân dod pregethu. A cyfrifoldeb chi sydd yn gwrando i weddio am y pregethwyr. Pan maen nhw'n pregethu bod arddeliad ar y gair, fod yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn nerthu wrth gyhoeddi'r efengil. Dyna beth i ni eisiau, tywalliad o'r ysbryd glân wrth pregethu. Ond i chi sydd yn gwrando, deffrwch. Chi sydd yn dweud bod chi'n Gristnogion, deffrwch. Chi sydd yn eistedd yna ac hebnig proffes, mae'n hen bryd i chi ddeffro. Achos nid mater o farn yw hwn. Mae hwn yn mater mor bwysig. Wel, yn gyntaf, dwi eisiau sôn am ogoniant y gair, ac yn ail y gyfraith trwy Moses, ac yn drydydd Gras a Gwirionedd trwy Gris. Ond y ogoniant y gair, dyma i'ch rheswm pam dylsech chi fod yn eistedd fyny nawr yn gwrando ar yr hyn sydd gan air Duw i ddweud. Gwrandewch ar adnod 14. A'r gair a wneithbwyd yn gnawd, ac a drigodd yn ein plith ni, ac ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis, yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn Gras a Gwirionedd. O na fydde'r byd, o na fydde chi yn deffro. Chi sydd yn y difaterwch, y cyflwr o ddifaterwch am yr ysbrydol, am faterion yr enaid, am faterion o dragwyddoldeb. Grandwch ar hyn, os ydyn ni'n iawn, ac i ni'n gwybod bod ni. Ond os i ni'n iawn, mae'r enaid yn byw hyd tragwyddoldeb rhywle. Mae rhaid o fynd i rhywle. Os yw'r Beibl yn iawn ac y mae mae'r enaid yn mynd i fynd i golledigau tragwyddol neu fywyd tragwyddol yn y nefoedd. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Dyna neges y Beibl. Does dim rhedeg i ffwrdd o'r ffaith. Mae'n frawychus, ond yw e. Maen nhw'n faterion sydd yn peri i chi ddechryn. Wrth gwrs i bod nhw. Ond mae eisiau chi wrando felly. Dim eistedd nôl, falle gan yn y cyflwr i ni yn dweud nawr, falle bod chi'n eistedd rhyw gadair cyffyrddus a bod chi'n barod i ymlacio nôl ac i orffwys ac i ddim i ganolbwyntio. Ond chi sydd heb gredu, heb neu proffes eto, mae yna gymaint o ddadleuon fan hyn pan mae dylsech chi fod yn eistedd lan y gwrando. Tragwyddoldeb yw'r hein. O na fyddech chi'n ystyried perthnasedd yr efengil. Achos nid mater o ddewis neu diddordeb yw hyn. Nid mater os ydych a phersenoliaeth i fwynhau eistedd a gwrando ar bregeth mewn capel yw e. Dydyn ni ddim yn gofyn i chi, fel mae rhai'n pobl yn disgrifio ni fel hyn, o ie, maen nhw'n gryfyddol iawn. Na, dydyn ni ddim yn gryfyddol iawn. Mae yna rai personoliaethau sydd yn bobl sydd yn gryfyddol iawn, be bynnag mae hwnna'n ei olygu. Hynny yw, siwr o fod, mae'n golygu maen nhw'n licio mynd i capel, maen nhw'n licio canu, maen nhw'n licio gwrando rhywun yn neud darlleniadau, maen nhw'n bobl sydd yn ddiwylliannol iawn, ac maen nhw'n hoffi'r math yna beth, maen nhw'n licio'r adeilad. Mae yna licio clywed rhywun yn treithi am beth bynnag yw ac yn y capeli nawr, falle bod am rhyw broblemau gwleidyddol, cymdeithasol, sut allwn ni helpu pobl eraill, ac maen nhw'n mwynhau, ac maen nhw'n teimlo'n well yn ei hunan. Pobl crefyddol. Sa'n ni sôn am na? Dwi ddim yn licio pan mae rhywun yn cyfeirio ata i fel rhywun crefyddol. Mae yna rhywbeth mwy na na. Mae hwnna fel disgrifiad o rhyw bersonoliaeth. Dim dyna beth i ni sôn amdano. Mae hwnna milltiroedd i ffwrdd o'r hyn sydd yn iawn.
Nid mater o bersonoliaeth yw e. I fwynhau'r pethau yma. Hyd yn oed i rai yn fwy erchill i wrando ar bregaeth yn eich lolfa, i chi'n ei gysau falle. Chi ddim yn math o berson sy'n licio gwrando ar bregaeth. Dyna'r personoliaeth chi. Clywed llawer yn disgrifio pobl yn y ffyrdd yma. A pa waniaeth mae hynny yn ei wneud os chi'n crefyddol neu beidio? Nid dyna beth i ni'n disgrifio fan hyn. Nid mater o ddiddordeb personol yw e. Mae fel rhywun yn disgrifio Cymru. Yng Nghymru fe gewch chi ddau fath o berson. Un sydd yn mwynhau'r eisteddfodau ac un sydd ddim. Mae yna un sydd yn hoffi mynd i'r pafiliwn ar y maes eisteddfod ac yn eistedd lawr am y pnawn. A dim ots beth yw'r hyn sydd ar y llwyfan, maen nhw'n mwynhau'r corau, maen nhw'n mwynhau'r adrodd, maen nhw'n mwynhau cerdant, y deiawder, yr rhai sydd yn cael unigol. A'r holl beth yma, maen nhw'n dwlu ar y peth, a maen nhw'n gallu treulio'r holl wythnos ac bydden nhw'n gwneud y trwy'r adeg. Ac yna gyda chi rai sydd allai ddim dychmygu eistedd lawr yn gwrando ar pethau felly, ac mae'n ddiflas. Nid dyna beth ni'n disgrifio fan hyn. Mae'r pethau yma lot fwy pwysig na na. I ddweud y gwir i chi, does dim ots gen i ar y funud yma os ych chi math o berson sydd yn licio gwrando ar bregaeth neu beidio. Neu mynd i gapel a'i pheidio. Achos yr hyn i ni'n ei ddweud fan hyn, mae angen i chi ddeffro. Dydw i ddim eisiau gwybod os ych chi'n licio'r pethau yma a'i pheidio. Dwi ddim eisiau gwybod os ych chi'n licio pregethwr sydd yn siarad yn dawel neu sy'n siarad yn uchel, yn fyr neu yn hir. Dwi ddim eisiau gwybod dim byd o'r math. Be dwi'n dweud oedd chi'n mynd amser i chi ddeffro? Mae hyn yn fwy na mater o hoffter bersonol, yn fwy na phersonoliaeth. Mae hon yn fater sydd yn penderfynu bywyd neu farwolaeth. Dyna beth ni'n sôn amdano fan hyn. Pan ni'n gwahodd pobl i ddod i oedfa, dydyn ni ddim yn dweud eich chi'n hoffi pethau crefyddol, dowch da fi. Na, os ych chi ddim yn hoffi fy'n effeidio, dim ots am hynny, mae angen i chi ddod. Mae angen i chi ddod i'r oedfa. Pam? Achos yr hyn sydd wedi cael ei ddweud fyna yw'r peth pwysica glywch chi yn eich bywyd chi. Mae dyma yw'r peth pwysica oll. Achos yma penderfynud tynged yr enaid. Ceir materion sydd yn delio ar modd y byddwch yn wynebu'ch creawdwr yn iddo fardd. Beth i ni'n disgrifio fan hyn yw nid beth ych chi'n hoffi a'i pheidio. Beth i ni'n dweud wrthych chi yw hyn. Fe fydd pob enaid yn dod wyneb yn wyneb a'i greawdwr. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Fe fydd yn ddydd erchill. Fe fydd yn ddydd mawr. Ac fe fydd atebolrwydd am ein gweithredoedd ni oll. A dyma beth mae'r Beibl yn ei ddweud yw hyn. I chi'n gorfod fod yn barod ar gyfer y diwrnod hwnnw. Ac i fod yn barod i'r diwrnod hwnnw, mae rhaid i fod yn barod tra y ddeia. Beth mae'r Beibl yn ei ddysgu yw hyn. Mae rhaid i'r enaid fod yn barod i gyfarfod â Duw. I gyfarfod â'r gwaredwr o'r eiliad y mae'r anadl olaf yn cael ei hanadlu. Neu pan ddaw yr arglwydd yn ôl yr ail waith. A dyma'r materion mae'r efengil yma yn ôl Ioan yn ei ddisgrifio. Yma ceir yn amlwg nad oes ganddoch yr un esgus, ni ellwch bwyso nôl a beio eraill, a dweud, doeddech chi ddim yn gwybod, doeddech chi ddim yn fath yna o berson, doeddech chi ddim yn grefyddol, dydyn ni ddim yn sôn am y pethau yma. Beth i ni'n dweud yw hyn, mae'r adnod yma yn dweud wrtho ni pam does dim esgus gyda chi. A chi'n gwybod pam? Y mae Duw wedi dweud. Ioan, pennod 1 a 24. A'r gair a wneithbwyd yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni. Ac ni a welsom ei agoniant ef, gogoniant megis yr unig enedig oddi wrth y tad yn llawn gras a gwirionedd. Daeth Duw un plith, does dim esgus. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddisgrifio. A nid dim ond Ioan sy'n ei ddweud. Mae'r holl proffwydi wedi dweud mai dyma oedd i ddod. O'r dechrau, syth ar ôl y greadigaeth, dywedwyd wrthym y bydd yr Iesu, mab Duw, yn dod ac yn trigo yn ein plith. Ac nawr yr oedd e wedi. Ac nawr i ni'n edrych nôl yn gwybod bod e wedi. Oedd yr hen desmyn yn dweud bod e'n mynd i ddigwydd, yma yn disgrifiad o'r peth yn y presennol pryd hynny, ac nawr i ni'n edrych yn ôl. Fe ddath Crist i'n plith. Fe ddath y gair i ddatguddio'r tad.
Daeth Iesu Grist yn ddyn, ac eto ni'n gwybod yr oedd yn dduw hefyd. Daeth i ddatguddio i ni ei dad nefol, daeth i ddangos i ni ewyllus ei dad, daeth i ddangos a darparu ffordd iachawdwriaeth. Mae wedi dod y cyfan i ni. Dyma beth mae'r adnod yma'n dweud i ni. Daeth y gair, daeth yr Iesu, daeth y Meseia i ddatgelu'r tad i ni ac i ddangos iachawdwriaeth, i ddarparu iachawdwriaeth. A phwy gwell i wneud hyn ond y mab. I ni'n gwybod pwy yw'r un gorau i ddatguddio Duw i ni. Adnod 18. Ni welod neb ddiw erioed, yr unig anedig fab, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i hysbysoddef. Mae'r arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r un sydd yn abal i ddatguddio'r tad. Does neb gwell. Ac holl bwrpas dyfodiad y mab, ei ymgnawdoliad, iddo ddod i'n cyrff ni, oedd i ddatguddio a chyflawni'r dasg a roddwyd iddo, sef cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni a chymeryd y gosb ar y groes yn ein lle ni. Dyma oedd y pwrpas. Dyma beth sy'n yn bwysig i chi sylweddoli. Mae Duw wedi siarad â ni ac mae wedi dweud wrthon ni yr hyn sydd yn bwysig i ni i'w ddysgu. Ac felly, beth bynnag eich personoliaeth, beth bynnag eich pleserau, beth bynnag eich mwynhad, peidiwch chi a dweud, dydw i ddim yn berson crefyddol, dydw i ddim yn licio gwrando ar bregethu. Does dim mater o ddewis fan hyn, mae angen i chi wrando ar Dduw. Yma yn Iesu Grist gwelir cariad Duw. Dyna chi ras ymostygol yn dod i achub byd oedd yn ei wrthodef ac sydd dal yn ei wrthodef. Os ewn ni'n ôl chydig adnodau, adnod 10 ac 11, dyma'r disgrifiad pryd hynny ac mae dal yn wir heddiw yn diwedd. Adnod 10, yn y byd yr oedd fe, a'r byd a wneithbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. At ei eiddo hun y daeth, a'r eiddo hun nis derbyniasant ef. Doedd y byd ddim yn ei nabod e, doedd ei bobl ei hun ddim yn ei dderbyn e. Ond dyna chi ras. Iesu Grist ddod a thrigo yn ein plith, iddo ddod a dangos ei ogoniant. O fe ddangosodd ei ogoniant yn ei eiriau yn ei weithredoedd, a'r gair a wneithbwyd yn gnawd ac y drigodd yn ein plith, ac ni a welsom ei ogoniant ef. Dyma beth mae Ioan yn tystio. Dyna beth oedd yr apostolion yn tystio. Fe welon nhw ei ogoniant, fe welon nhw ei fywyd, a roedd yn fywyd ogoneddus. Ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Yr oedd ei eiriau yn llawn gras a gwirionedd. Dyna chi. Yr hyn roedden nhw'n gallu tystio, roedd yn wir. Roedd pob un gair yr oedd yn ynganu yn llawn, yn gorlifo felly, o ras a gwirionedd. Roedd ei weithredoedd, y ffordd y deliodd â phobl, yn datgan ei fawredd, ei ogoniant. Roedd ei wirthiau yn datgan ei ogoniant. Gwnaeth yr hyn oll i bobl a wrthododd ef, a fyddai dal yn ei wrthod. Dyna chi ras. Dyna pham y dylsech ddeffro'ch trwmgws a gweld perthnasedd yr hyn i ni'n ei gyhoeddi. Dyma beth sydd yn anhygol. Chi fyna, falle sydd yn gwrando, a falle yn erbyn eich dymuniad chi, a chi'n cael eich gosod yna bod rhaid i chi wrando falle mae bod yna rai felly. A dyma beth sydd yn anhygol, dyma gras Duw, ei fod yn rhoi galwad allan atoch chi. Deffrwch, gwrandewch, paratowch ar gyfer y dydd hwnnw. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Dyna yw gras. Bod chi wedi wrthod gymaint o weithiau, bod chi wedi poeri ar ei enw a'i gysau a anwybyddu fe, mae gras Duw tuag at yr rhai a wrthododd e. Maen nhw'n faterion holl bwysig. Materion mwyaf pwysig gellir ei cael. Does dim i mwy pwysig. Dyma yw'r neges bwysig. Mae'n codi dychryn arna i bod bron iawn i 4 mis o'r fod nawr i ni ers i ni cael yr adeg o glo yma lle ni fod yn weddol gaeth i'n tai ni. Ac yn ystod y cyfnod yna, misoedd, dyna chi gyfle i bobl geisio yr arglwydd ac eto. Sawl un sydd wedi meddwl ac ystyried y materion mwyaf pwysig oll. Falle bod rhai wedi meddwl am grefydd, ond wrth gwrs, nid crefydd i ni'n sôn amdano fan hyn, perthynas ar arglwydd.
cael golwg ar ogoniant yr arglwydd. Dyna beth ni'n sôn amdano. Nid beth yw hoffter chi o grefydd. Beth ni eisiau gwybod yw hyn. Yr hyn mae'r arglwydd wedi dweud wrthyn ni. Ac mae yna rai dal i wrthod. Wel, dyma chi neges, y mae Duw wedi dod i'n plith. Ac mae wedi dangos y ffordd i ni. Mae gyda chi ni symud ymlaen. Y gyfraith trwy Moses, adnod 17. Cynnes y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y Gras a'r Gwirionedd a ddau trwy Iesu Grist. Mor bwysig yw gwrando. Yn enwedig os dath yr gair, yr Iesu, mab Duw i ddatgan a datguddio'r gwirionedd. Does dim byd mwy hanfodol i wrando arno na'r gwir. Mae'n erchyll ond yw pan i chi'n clywed bod rhywbeth yn gelwydd. Bod rhywun wedi dweud celwydd am rhywun arall. Mae'n ofnadw, neu rhywun wedi creu rhyw ddarlun a hanner gwir a hanner gelwydd. Mae hwnna'n erchyll ond yw Mae'n rhywbeth sydd yn eich brifo chi, ac yn eich siomi chi, a mae'n ei gymaint o niwed. Mae'n ofnadw o beth, ond mae yna rhywbeth hyfryd am y gwirionedd. Ac dyma beth dylsech chi fod yn ei geisio yw'r gwirionedd. Dyma beth sydd angen i chi wybod, a dyma beth dath y gair yr Iesu i'w ddatguddio. Fe dath e ddangdod i'r byd yma i ddatguddio'r peth yma. Does dim byd mwy pwysig. Felly mae'n pwysig i'w gwrando ar yr hyn a roedd Duw i ni ddysgu. Fe roedd e athro i ni ddysgu. Dyma beth i ni'n dysgu fan hyn. Mae Duw wedi rhoi athro i ni, i'n helpu ni i ddysgu'r peth yma. Beth yw'r athro yma? Y gyfraith. Fe roedd Duw y gyfraith i ni. Hebreau 3:5. A Moses yn wir a fi ffyddlon yn ei holl di megis gwas. Tystiolaeth i'r pethau oedd i'w llefaru. Sylwer gwas oedd Moses, dim mwy na hynny, ond yr oedd yn was ffyddlon, ac fe ddatgelodd yr hyn a roddwyd iddo fe gan Dduw. A beth a roddwyd i Moses gan Dduw? Ond y gyfraith. A bu'n ffyddlon yn ei roed e. A fe rhoddodd yr arglwydd y gyfraith i ni. Mae hwn yn bwysig. Dyma beth oedd Moses yn rhan ono fe. Fe roddodd e gyfraith i ni. Galatiau 3:24. Y ddeddf gan hynny oedd yn hathro ni at Grist, fel yn cyfiawnheud trwy ffydd. Y ddeddf oedd ein hathro at Grist. Mae'r gyfraith yn ymddwyn fel athro. Rhoddodd y gyfraith i ni, rhoddodd Duw y gyfraith i ni, a oedd i fod fel ysgolfeistr yn ein dysgu ni. Rhywbeth pwysig sydd angen ein dysgu. Mae daioni yn y gyfraith cyn belled e fod yn pwynto at Grist. Yn arwain enaid maes o law at y gweredwr. Felly gallwn ni ddweud, mae'r gyfraith yn erchyll, ond mae yn hyfryd yn hyn o beth. Fod yna obaith yn y pen draw, ond nid yn y ffordd i ni weld pobl crefyddol neu crefyddau'r byd, maen nhw'n camddeall y gyfraith yn llwyr. Ond bod ni'n gweld tywyllwch yn gyhoeddiad y gyfraith, mae yna bwysigrwydd yn hyn o beth, ac mae yna oleuni bod Crist yn y pen draw. Mor bwysig yw cyhoeddi deddf Duw. Trwyddo ceir dysgeidiaeth o'n cyflwr. Pan mae'r gyfraith yn cael ei ffrigethu, i chi'n cael dysgu am sut i ni chi. Chos tybiwn ni fod y mwyafrif o bobl crefyddol yn ein byd ni meddwl bod nhw'n reit dda. Ond yr hyn mae'r gyfraith yn ei ddysgu ni yw nad ydyn ni. Ein bod ni'n bechadurus, ein bod ni'n dod yn fyr o ogoniant Duw. Mae'n dangos i ni pa mor fethiedig i ni. Mae'n dangos i ni nad oes yna le i falchder. Does dim lle gan ddyn i fod yn falch. Dydyn ni ddim yn gallu mynd o gwmpas y lle yn meddwl, drychwch arno fi, dwi'n mynd i'r capel ar y sil, dwi'n gymaint gwell na'n chi. Dydyn ni ddim yn gallu gwneud na. Mae'r gyfraith yn dangos i ni ein methiant ni. Rhufeiniaid 4:15. O blegyd mae'r ddeddf yn peri di gofaint. Canis lle nid oes deddf, nid oes gamwedd. Mae'r ddeddf yn driennus yn diwedd. Mae'n dod ar ryw deimladau ac emosiynau o dristwch. Mae'n dangos i ni beth i ni fel. Y boen a ddaw o dan ddylanwad y gyfraith. Fe weithiau di gofaint. Fe ddaw melltith o fethiant i gadw'r gyfraith. Pan ni'n clywed y gyfraith, ni'n gweld bod ni'n ei fethu fe. Ac yna ni'n clywed bod na farn am ein methiant ni. Mae bron iawn, allech chi dweud, mae newyddion drwg ar ben newyddion drwg. Ond mae'n bwysig i ni pregethu fe. Sawl un sy'n pregethu'r peth yma dyddiau hyn. Am y gyfraith. Ein bod ni'n bechaduriaid.
Mor bwysig yw dysgu'r wers hon. Wrth gyhoeddi gair Duw ei gyfraith, fe ddaw enaid i weld pa mor fyr y daw o'r safon o berffeithrwydd. Dyma beth i ni am i ni weld. Wrth gwrs, dydyn ni'n cael pleser i weld rhywun yn ddigalon ac yn drist oherwydd yr hyn maen nhw wedi glywed yn y bregeth, ond mae yna elfen yn dod, wrth gwrs sy'n bod ni, achos os ydy'r tristwch yna yn arwain at edifeirwch ac yn arwain at Grist, yna mae'r tristwch yna rhywbeth i lawenhau amdano, achos mae'r tristwch yna'n arwain at achubiaeth. Ac mae'n rhaid cael y tristwch i chi weld eich cyflwr oherwydd eich pechod. Nid oes gobaith gan un enaid i gadw'r ddedd. Dyna beth i ni am i chi wybod. Does dim gobaith i chi. Fe gyhoeddwn i'r gyfraith, y ddedd, ond y gobaith yw ar y diwedd yw byddwch chi'n sylweddoli fedrwch chi mo'i gadw. Ac wrth wrando arno fe chi'n clywed am y safon yma ac i chi ddim yn gallu gadw e. Mae'n amhosib. Trwy'r pregethu yma gellir disgrifio'r modd yr ydym yn ymddwyn gydag eraill. A'r problem yw hyn yn aml iawn i ni meddwl, wel, mae pobl eraill wedi siarad fel fi, mae pobl eraill wedi gwneud pethau fel fi, felly dwi'n iawn i ni'n yr un cwch. Wel, mae'n gwch erchill i fod yn ddi. Fe fyddwn ni'n atebol yn unigol am bob un gweithred, am bob un gair. Am y ffordd i ni wedi siarad gydag eraill. Wrth wrando ar y gyfraith i ni'n gweld bod ein sgwrs, ein hymatebion, ein hunanoldeb, mor aml yn dod yn fyr o'r safon y mae Duw wedi osod, a'r safon y mae Duw wedi osod yw perffeithrwydd. A mae'r gyfraith yn dangos i ni, dydyn ni ddim un dod yn agos i fod yn dda, heb sôn am berffaith, i ni'n dod mor fyr o ogonion Duw. Fe welwn genfigen yn dod i'r wyneb tro ar ôl tro, cenfigen o eiddo pobl eraill, cenfigen o boblogrwydd pobl eraill, cenfigen o'i harian nhw, o'i statws nhw. Wrth ystyried y gyfraith i ni'n gweld bod ein hymateb i Dduw mor fyr o'r safon. Wrth glywed y gyfraith yn cael ei chyhoeddi, dydych chi ddim yn caru Duw a choll galon. Dydych chi ddim yn caru unrhyw beth i wneud ag yn agos a choll galon. Nid ydym yn ei ogoneddu ef yn unrhyw ffordd, ddim hyd yn oed yn dod yn agos, dydyn ni ddim yn cadw ei ddydd yn y ffordd y cywir, dydyn ni ddim yn parchu ei air fel y dylsem. Dydyn ni ddim yn genfigenus o'i enw, dydyn ni ddim yn trysthau digon wrth i bobl ddefnyddio ei enw yn ofer, ac wrth ddod o dan gyhoeddiad o gyfraith Duw a gwaith yr ysbryd glân dysgwn am ein methiant, am ein pechodau, bod ein gorau megis bratiau bydron yn ei olwg. I ni'n dod i weld heiddiant ein methiant. Dyna beth yw pregethu'r gyfraith. Dyna beth oedd Moses wedi dod, fe ddath y gyfraith o Dduw, trwy law Moses, a gafodd y gyfraith ei gyhoeddi ac roedd y gyfraith fel ysgol feistr yn taranu ac yn dangos i ni sut i ni'n dod yn fyr, sut i ni'n methu, sut i ni'n heiddi cosbedigaeth. Gai ofyn, cyn mynd ymlaen, ydych chi wedi profi'r condemniad yma, dan bregethu gair Duw? Ydych chi wedi teimlo fel Pantycelyn pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd? Ydych chi wedi profi hynny? Dyma chi effaith y gyfraith. Ni allwn wella ein hunan trwy'r gyfraith. Dyw e ddim yn bosib. Mae'r gyfraith yn bwysig, ond dyw e ddim yna i ni wella'n hunan. Dyna mae crefyddau'r byd yn ymdrechu gwneud. Fe ymdrecha crefyddau'r byd i gadw at reolau, ymdrechant i wella'u hunan. Ond nid oes modd gwneud hyn, mae'n amhosib. Dyma beth mae Hebreaid 9:9 yn dweud wrthyn ni. Yr hwn ydoedd gyffyle dros yr amser presennol. Yn yr hwn yr offrymyd rhoddion ac aberthau. Yr rhai ni allent o ran cydwybod berffeithio'r addoledd. Dyw e ddim yn bosib perffeithio yr addoledd. Dydy gwneud y pethau yma ddim yn gallu perffeithio. Dydy cadw'r gyfraith. Dydy'r gwneud, mynd trwy'r seremoniau, ddim yn mynd i berffeithio'r enaid. Dydy cadw at y gyfraith foesol, dydy cadw at y pethau yma, ddim yn mynd i nod yn un agosach at Duw. Beth mae'r gyfraith yn neud? Dangos i ni pa mor bell o Dduw i ni. Mae'n gosod pwysau, iau,
baich ar yr enaid, ar y gorau. Os cyfeirir at oleuni o'r gyfraith, be mae'n golygu yw hyn? Mae fel goleuni'r ser a'r lleuad. Nid yw yn oleuni'r hael ei hun, goleuni a adlewyrchu'r arnynt. Mae'r gyfraith yn taranu ac yn erchyll. Ond y goleuni sydd yno yw hyn, yw'r goleuni sydd yn cael ei adlewyrchu o'r hael. Daw y goleuni. Ar y dechrau teimla fel tywyllwch. Ond gan yn y pen draw mae'n anelu ac yn arwain at Gris. Dyma beth mae'r adnod yma'n dweud. Mae yna obaith ond nid yn y gyfraith. Mae yna ras ond nid yn y gyfraith. Yn ei lawnder hynny yw. Fe ddaw, ond mae'r gyfraith yn dangos i ni ein pechod, ein cyflwr triennus. Be mae'n neud yw, mae'n dangos i chi bod chi mewn carchar tywyll di. Dyna ei bwrpas e. Mae'n dangos bod eich crefydd chi yn bechadurus. Falle, trwy ras fydd yr ysbryd glân yn gweithio, fydd yn dangos i rai fod eich proffes efengylaidd efallai yn fethiedig ac yn weithred llawn balchder. Ac efallai mai dyma fydd yr ysbryd glân yn neud yw agor llygaid rhywun iddynt weld fod y broffes i chi wedi bod yn chwarae gwmpas gyda ac yn ddibynnol llwyr arno, bod chi wedi bod yr union un peth a pob crefydd arall, bod chi wedi droi mewn i weithred ac i brofi eich bod chi yn dderbyniol ac chi'n cario ymlaen yn y byd. Ond mae'r gyfraith yn dangos i chi na, i chi'n bechadurus, ydych chi wedi gweld eich pechod? Gadewch i ni symud ymlaen i orffen yn olaf. Gras a Gwirionedd trwy Grist. Adnod 14 unwaith eto, ar gair a wneithbwyd yn gnawd ac o drigodd yn un plith. Ac ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oedd wrth y tad yn llawn gras a Gwirionedd. Dyna chi yr uchafbwynt fel betai. Fe ddath Iesu Grist i drigo'n un plith ac yr oedd hwn a ddath un plith yn llawn gras a Gwirionedd. Colosiad 1:19 dweud hyn, o blegydd rhyngodd bodd i'r tad drigo o bob cyflawnder ynddo ef. Hynny yw, yng Nghrist ceir y cyfan sydd yn angenreidiol. Dyw e ddim yn dod yn fyr mewn unrhyw faes. Dyna be mae'r ysgrythur yn dweud. Cyflawnodd Iesu Grist yr hyn oll oedd yn rhaid iddo gyflawni. Fe gadwodd e'r gyfraith i ni. Mae'r gyfraith yn erchyll. Mae'n codi dychryn arnoch chi. Ond fe ddath Iesu Grist a be nath e? Fe gyflawnodd e'r gyfraith. Fe fodlonodd e'r tad. Mae popeth yng Nghrist. Mae'r efengyl. Mae popeth sydd angen ar gyfer achubiaeth i'w gael yn Iesu Grist. O blegydd rhyngodd bodd i'r tad drigo o bob cyflawnder ynddo ef. Colosiau 2:3, yn yr hwn y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Mae popeth yn Iesu Grist. Pob dim mae'r adnod yna'n dweud ei fod e'n llawn o drysorau gras. Mae'n anhygoel ond diwedd. Mae Iesu Grist nawr yn cael ei ddyrchafu. Mae'n dweud, mae hwn yn ogoneddus, mae'n llawn gogoniant, mae'n llawn gras, mae'n llawn gwirionedd, mae popeth i'w gael yn Iesu Grist. Mae'r trysordi yma, trysordi o ras. Hynny yw, be mae hwnna'n golygu? Os ych chi eisiau maddeuant, mae maddeuant i'w gael ble. Os ewch chi at offeiriad rhywle mewn rhyw eglwys? Na, dwi'n yn gallu maddau chi. Hyd eich tragwyddoldeb? Na, dwi'n gallu neud yna. Ewch at Grist. Crist yw'r un sydd yn gallu maddau. Ac mae'r maddeuant sydd yn Iesu Grist yw maddeuant o bob pechod. Gorffennol, presennol, dyfodol. Y pechodau chi ddim yn gallu maddau chi'n. Mae Iesu Grist yn maddau'r cyfan. Cawn heddwch a Duw. Dyma chi drysor arall sydd i gael yn Iesu Grist. Cawch heddwch a Duw trwy Grist. Mae Crist wedi dod ac mae wedi uno'r agendor fawr rhwng dyn a Duw. Doedd dim cymdeithas gyda ni a Duw oherwydd ein pechod a'r cwymp, ond dath Iesu Grist a be mae'n dod? Mae'n dod yn un ôl ynghyd. I ni'n gallu cael cymdeithas a'r tad sut? Trwy Grist. Mae'n uno ni nôl at ein gilydd to. I ni'n cael ein gorchuddio a chyfiawnder Crist. Felly ni'n gallu dod i bresenoldeb y tad. Cawn fabwysiad trwyddo ef. Nawr, yn Iesu Grist, chi'n gallu fod yn blant i Dduw. Dyna chi drysor. A popeth sydd yn dod ynghlwm â hynny. Fe gawn etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig. Sut? Trwy Iesu Grist. I ni'n etifeddion.
I ni'n cael yr holl fendithion, i ni'n cael nhw mewn ernest nawr, yn blant i ddiw, nawr i ni'n gallu mwynhau yn rannol y pethau hynny nawr. Ond maes o lawn yn efoed, fe cawn y cyfan yn ei llawnder, yr etifeddiaeth yma. I ni'n cael ein cyfiawnhau sut trwy Grist. Pan ni'n dod at Iesu Grist, i ni'n berffaith. Wrth gwrs i ni ddim yn berffaith yn ni yn hunan, i ni dal i bechu, ond yng ngolwg Duw, i ni yn gyfiawn, i ni'n gyfiawn trwy Grist. Mae wedi cadw'r gyfraith i ni, mae wedi gorchuddio ni'n llwyr, y mae'r tad yn ein gweld ni yng Nghrist, ac mae Crist yn berffaith. Allen ni fe mlaen gallwn gyda'r trysordi o ras, y bendithion a bendithion a bendithion sydd i fod yn blentyn i Dduw a'r holl addewidion sydd yn dod ynglwm â hynny, a'r etifeddiaeth a popeth sydd ynglwm â hynny. Mae yna gymaint o fendithion, y mae'r cyfan yn ei gyflawnder yng Nghrist. Yn wir yr oedd bendith yn y gyfraith trwy Moses, yr oedd achos yr oedd yn o leia'n dysgu rhywbeth sy'n rhaid i chi dysgu. Mae yna fendith yn y gyfraith, ond yn hyn o beth, mae'n dysgu rhywbeth i chi sydd yn erchill. Mae'n dangos i chi'ch cyflwr, ac ar ôl i chi weld eich cyflwr, yna beth i chi fod i wneud, dyrchafu fy llygaid tuag at y mynyddoedd, dyrchafu fy llygaid tuag at Grist. Ac felly yn yr Hen Testament, fe welsant Grist o bell. Ond pan ddaeth Crist yn y cnawd, fe welwyd realiti'r cysgodion, y soniwyd amdanynt, fe gyflawniwyd y proffwydoliaethau, fe cyhoedda Ioan Fedyddiwr, mae hwn Crist oedd y Meseia, mae hwn Crist oedd ers tragwyddoldeb. Dyna beth mae'n dweud yn adnod 15. Ioan a dystiolaethodd amdano ef ac a lefodd gan ddywedyd, hwn oedd yr un y dywedais amdano, yr hwn sydd yn dyfod ar fy ôl i a aeth o'n blaen i, canis yr oedd y fe o'n blaen i. Dyna chi ddisgrifiad. Ond fe ddywed nawr Ioan yr Efengylwr, sydd yn ysgrifennu'r Efengil yma, mae'n dweud yr un peth, mae hwn oeddent yn tystio amdano, fe o goniant, am y pentyrau o ras a geir yng Nghrist. Adnod 16, ac o'i gyflawnder ef y derbyniasom ni oll, a gras am ras. Dyna chi ras sydd yng Nghrist. I holl blant yr arglwydd, i bob un sydd trwy ras wedi gweld ei pechod trwy bregethu'r gyfraith, ac yna wedi dod at Grist ac wedi weld ei fywyd perffaith, ac yna wedi weld ei groes, ac wedi gweld y gosb a gymerodd ar y groes. O, i'r rheini oll, ni adderbyniasom oll, gras am ras. Lle'r cyhoedda'r gyfraith, lle tarana'r gyfraith condemniad, ac yn bloeddio methiant. Na allwn ni gadw'r gyfraith, ond yna fe ddaw goleini y gobaith. I ni'n gweld yna yn 17, cynnes y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. O, wrth wrando'r y gyfraith, ni'n teimlo'r anobaith a'r methiant. Ond yna, wrth wrando'r yr Efengil yng Nghrist, mae yna obaith yn dod yn llifo i fewn, bod ffordd o waredigaeth ar gael, nad oes rhaid i ni gadw'r gyfraith dim mwy, bod un wedi dod ac wedi trigo yn ein plith ac wedi gwneud yr hyn oll oedd yn angenreidiol, fe gyflawnodd e'r cyfan, fe fodlonodd e gofynion y tad. O, does dim gras fel y cyfryw yn y gyfraith, ond yn yr Iesu ceir gras a'r ras. Iddo ef gyflawni pob addewid a roddwyd gan y proffwydi, pob cysgod a geir, pob aberth, pob proffwydoliaeth, pob seremoni. Mae'r cyfan, os ydych chi'n edrych ar yr Hen Testament, mae'r cyfan, yr ebyrth, mae'r cyfan yn pwyntio at Grist, yr aberth. Nawr, fe yw'r realiti'r cyfan, nid y cysgod yw e mwyach, ond ynddo ef, ceir yr aberth fawr. Cymerodd ef y gosb, tywallodd ef ei waed. Doedd dim angen nawr gwaed anifeiliaid yn llifo ar gyfer aberth am bechod, ond nawr fe ddath yr aberth. Yr oedd yr ebyrth yma yn yr Hen Testament i gyd yn pwyntio, doedden nhw'n gallu weld yn llawn, ond mi roedd yn pwyntio at Grist. Mae yna un yn dod sydd yn mynd i dywallt ei waed, ac fe fydd y gwaed hwnnw yn eich gorchuddio chi'n llwyr, yn eich golchi chi'n lan. Fe fydd y ffynon hon yn cael ei agor unwaith ac am byth, ac fe fydd y ffynon yno chi fynd ati i'ch golchi'n llwyr lan.
Crist oedd oen dinam. Ac o'i gyflawnder ef y derbyn iasom ni oll a gras am ras. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi derbyn o'i ras? Ydych yn llwythog falle, yn flinderog? Nad ydych yn gwybod pa ffordd i droi? Ydych chi wedi dod at y fan allwch chi ymdrechu mwy a chi ddim yn gallu gwella dim mwy? Chi ddim yn gallu plesio dim mwy? Chi ddim yn gallu trio'n galetach bod eich anghenion chi mor fawr? Wel, y cyngor allwn ni rhoi yw hyn, dewch at yr un sydd yn abal i roi o'i gyflawnder ef. Mae yna drysordi ar gael. Mae yna ddigonedd mwy o ras ar gael yn yr Iesu. Efallai bod chi'n teimlo nad ydych chi'n heiddi maddeuant, ond dyna ble ni am i chi fod. Os o'r diwedd i chi wedi dod i weld nad ydych chi'n heiddi maddeuant, yna dewch ar frys, achos chi sydd yn cael y gwahoddiad. Y math yna o rai, y rai sydd o'r diwedd wedi gweld eu pechod. Dewch, chi ddim yn heiddi fe yn union, dyna yw gras. Y mae Iesu yn estyn allan i fraich estynedig i'ch achub chi. Y mae'r ffynon wedi hagor ar eich cyfer chi. Fe gafodd y gyfraith ei osod i ddangos i chi eich cyflwr. Ond nawr mae'r gras a'r gwirionedd yng Nghrist. Y mae'r cyflawnder yng Nghrist. Dewch yn waglaw. Sut i chi fod i ddod? Falle yn y gorffennol i chi wedi dod gyda rhestr o weithredoedd da, pwy i chi, faint o weithiau chi wedi mynd i'r capel, ond nawr o'r diwedd i chi wedi gweld mae bratiau bydron yw'r cyfan, mae diwerth yw'r cyfan. Ac chi'n dod yn waglaw at droed y groes. Heb gobeith falle bod chi'n dod ac chi'n ansicr yn bryderus ac yn meddwl, oes maddeuant a'r ateb yw oes. Dewch yn waglaw a phrofwch o'i ras ef. Mae yna ras ar ben gras. Dyna i chi drigaredd. Mae'r efengil yn Iesu Grist yn llawn gras i'r rhai sydd ddim yn ei heiddi fe. Na fyddech chi'n dod troi fod yn agos. Pa bynnag math o berson i chi, personoliaeth crefyddol a'i pheidio. Dydyn ni ddim yn sôn am hynny. Mae angen i chi wrando ar y neges hon. Pam fe ddath y mab o'r nef a fe drigodd yn ein plith ni. Yr ymgnawdoliad fe ddath yn ddyn. Ac wrth iddo ddod, fe ddatguddiodd yr tad, fe ddatguddiodd yr efengil, fe gyflawnodd yr efengil, ac yn Iesu Grist y mae achubiaeth i'w gael. Cynnes y gyfraith, a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.